こんにちは。TJ ベース65 TJ です。今日はですね、久しぶりの、波乗り動画を撮ってみたいと思います。サーフィンは月に、3回ペースぐらいでやってるんですが、最近サーフィンの動画を上げてなかったかななんて思いまして、ちょっと今日は久しぶりにサーフィン動画を撮ってみたいと思います。ちょっと鎌倉の方に実は撮影に行きたいななんて思いまして、まだ行ってはないんですけど、先々週ですかね、続々最後から2番目の恋、終わりまして、なんていうんですかね、聖地巡礼の動画を撮ろうかななんて思って行こうと思っていながら行けずじまいです。結構あのドラマね、2012年から始まって13年、今回のドラマで3作目になるんですけどね、私還暦世代と本当に被る、今回の内容もそんな内容でという感じで見させていただきました。結構いろんな思い出というか心に残る言葉がいくつかありましたね。その中で私が結構引っかかるのが、大人になるってなんでこんなに年を取るって悪いことなのなんていうお話、最終回と最終回の前ありましたね。なんかその物語というか話、なんか自分の周りだったり自分にも置き換えられるななんて思いながら見ていた次第です。ちょっといつになるかわからないんですけど、鎌倉聖地巡礼動画を上げてみたいと思いますので、よろしくお願いいたします。今日はですね、遅く、2時スタートということで、多分海に着くのが4時半ぐらい、海に入るのもそれからっていうような感じなんですけど、台風3号のうねりが入ってましてね、多少今までというかここ最近よりは波あるのかななんていうことで、急遽、隙間サーフィンということで遅い出だしなんですけど、海に今向かっております。今日のお昼、先ほどセブンイレブンで買いまして、こちらのハムカツタルタルソース、そしてですね、今クーラーボックスで冷やしてますけど、パワー不足を補うための速攻元気、そして凍った梅ジュース、そしてドライブのお供のポテロングで2時間のドライブを楽しんでいきたいと思います。それでは、また海に着いたら動画回したいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、お疲れ様です。あと40分ぐらいで、波崎に着きます。今、土手道を走ってますが、右側が利根川、左側がですね、利根川の支流なんですけど、川に囲まれて、いる土手の道路なんですけども、かれこれサーフィン始めて40年ぐらいですね、この道路を使わせてもらってます。そして、今日ですね、オリジナルの T シャツを着てますので、ちょっとお見せしたいと思います。はい、波崎に着きました。波崎海岸、波は悪くないと思うんですけど、
風がちょっと強めで吹いています。これが先ほど、お話しした、オリジナルの T シャツです。TJ ベース65というね、新しいロゴなんですけど、下にですね、You Only Live Once っていうね、こういう文字が入っています。人生は一度きりというね、後悔なく、生きていきたいなっていう思いを込めた、T シャツになってます。この色はオリーブって色なんですけど、いろんな色の展開もあるし、このロゴがバックプリントされているものもあるし、ポケット付きの T シャツのタイプもあるし、また、朝日とかね、あと、鎌倉の海を、ベースにした写真の、ベースにしたロゴ入りっていうのも作りました。結構友達とかには好評で、皆さんに、注文いただいて来てもらってます。この YouTube でもね、もし、こんな T シャツでもちょっと欲しいななんていう方が、既得な方がいらっしゃったら、YouTube のコメントであったり、インスタの DM であったりでご連絡いただければ、何かしらの方法でね、作ってあげたいななんて思ってますので、いろんなね、スマホケースであったり、パンツであったり、コーヒーカップであったり、いろんな展開も、できるような話になってますので、ぜひ、ご期待ください。それではちょっと海を見てもらえればと思います。I hope you're happy sitting with her for the first time without me. Guess she's the reason why the calls quit coming through. Why I haven't heard from you in quite a while. Yeah, so maybe I'll go and take some time to try and undo all the things you've done to my mind. Clear the mess, you had no trouble leaving here for me. Still haven't seen the sorry I'll probably never see. Well, that's fine by me. Had you not come along, I'd still be thinking about everything you told me I was doing wrong. I'll be waiting on you to tell me I was the only one. Honey, those days are gone, and I'm moving on, and I'm moving on. I hope you found her
God she came along. There's an elderly woman on the outskirts of town with her car hood up, she's broken down. There's a crowd of people gathered round to stop and help her out. It looks like she's gonna need a tow, but she's got no money, nowhere to go. She's all alone in this big old world, yeah, so she thinks. When a stranger steps out from the crowd and hands her the money she needs. Oh, it ain't that bad. It ain't that bad. In a world that's so mad, there's still folks out there still willing to lend helping hand. Oh, it ain't that bad. There's a Vietnam vet on the side of the street. Looks like he hasn't eaten in weeks. There's dark clouds rolling in. Looks like rain again. A business owner, half a block down, runs up to the man, puts his jacket around his soaked up shirt, and he pulls out an umbrella over his head. And he shakes the hand of that American hero and thanks him for what he did. That bad. It ain't that bad. Well, in a world that's so mad, there's still folks out there still willing to lend helping hand. We the people have the power to change the world. And why are we surrounded by so many that hurt? Oh, it ain't that bad. It ain't that bad. In a world that's so mad, there's still folks out there still willing to lend helping hand. Oh, it ain't that bad. Oh, it ain't that bad. Oh, ain't that bad.
the day I get to tell the whole wide world how much I love you in my life. Today's the day I get to show you off, let everyone around me know just how I feel. Today's the day you stand in front of me as the last woman that I'll ever need. 'Cause this is our day, this is our time, this is our moment in the sun. This is our day for us to shine, to show the whole wide world what true love looks like, what everyone should strive for in their lives. I'm so glad it's you took my breath away on our day. Standing here with you, with all our family and friends as our witness, watching time stand still as I slide this ring on your left hand. I'm so thankful I'm your man. I prayed for you and now you're here. Nothing beats this moment that we're in, and I can't wait to watch our lives begin.